Уе зӕр хорз, ӕвдисы национ телеуынынад Ирыстон. Студийы Джанайты Цӕра, нӕ программӕ Ныхас фӕдыл мӕ абон нӕ программӕйы темӕ у ахӕм. Дзуары боны фӕтк знон, абон ӕмӕ райсом ӕрбахӕццӕ кӕн дзуары бӕттӕ бирӕ сты. Табу уӕд алкӕмӕн дӕр, алы дзуарӕн дӕр. Фӕлӕ сӕйрагдӕртӕ сты ӕппӕт Ирыстон иумӕйаг кӕдон хоны, уый ӕвӕццӕгӕн Рекоммӕ, Хетӕджы бӕрӕгбӕттӕ куы ранымайон, уӕд ӕнӕфӕрӕдийдзынӕн мӕ уыдоны раз ацы темӕйыл аныхас кӕнын уӕлдай ахсджиаг у. Куыд сӕ кӕнӕм, раст сӕ кӕнӕм, ӕви сӕ нӕ кӕнӕм, мӕнӕ куыд фӕнды, цӕмӕй фидӕн уой, уый тыххӕй абон аныхас кӕндзыстӕм ӕппӕтадӕмон ӕхсӕнадон змӕлд Иры Стыр Ныхас-ы сӕрдары хӕдивӕг Зӕгъойты Вячеславимӕ, Иры Стыр Ныхасы координацион советы уӕнг Хъантемыраты Эльбрусимӕ ӕмӕ Эльбрусмӕ абон ӕнхъӕлмӕ кӕсӕм уӕлдай тынг ӕмӕ уӕлдай сыгъдӕг ӕхсӕз зонындзинӕдтӕм, уый тыххӕй ма Эльбрус хъуыстгонд у куыд историк, этнограф, ӕмӕ не зонындзинӕдтӕ иуылдӕр зонӕм. Стӕй змӕлд Иры Стыр Ныхасы фӕсивӕдон комитеты сӕрдар Дзодзиаты Русланимӕ фӕсивӕд змӕлы ацы фарстайы, ӕмӕ уый тыххӕй дӕр нын уаид ӕхцон базонын ӕмӕ аныхӕстӕ кӕн. Цалынмӕ Эльбрусӕн куыд хистӕрӕн раттӕм ныхасы бар, цӕмӕй нын радзура, цӕмӕн афтӕ кӕнӕм ӕмӕ цӕмӕн раст кӕнӕм, раст афтӕ кӕн, уӕдмӕ уал мӕ фӕнды базонын Вячеславӕй ӕмӕ Русланӕй, ныр куыд ӕххӕстгонд кӕнынц, ӕххӕстгонд цӕуы ацы бӕрӕгбон, ацы бӕрӕгбӕттӕ дзуары бынмӕ цыд, уым раст растыл цы нӕ нымайӕм, мӕнӕ цӕимӕ хъӕуы бацархайын хаттӕй-хатт та ратох кӕнын дӕр. Вячеслав, зӕгъ-ма дӕ хъуыдытӕ. Раджы нӕм президиумы заседание уыди, ӕмӕ уым рахастой мӕнӕ кӕстӕртӕ сидт ракодтой, цӕмӕй дзуӕртты бынмӕ ма хӕссой адӕм карз нозт. Карз нозт уӕддӕр рӕдийын кӕны, цыфӕнды фидар адӕймаг уа, уӕддӕр дзуары бынмӕ адӕм цӕуынц кувынмӕ ӕмӕ хъуамӕ сӕ дарӕс сыгъдӕг уа, сӕ удыхъӕд дӕр сыгъдӕг уа. Карз нозт та уыдон ныхмӕ лӕууы. Ӕмӕ мах о загътам сӕ сидтыл, мӕ парахат кӕндзыстӕм. Ӕвӕццӕгӕн, уый нӕ къухы куы бафта, афтӕ ӕнцонӕй нӕ уыдзӕни. Иуӕй-иутӕ хистӕртӕ зӕгъдзысты, ӕвӕццӕгӕн, ӕз цы уӕ хъуыддаги, мӕнӕ ӕз ӕрбацыдтӕн, мӕ хӕдзарӕй рахастон. Фӕлӕ мах анкетирование дӕр скодтам. Иу минӕй ӕрдӕг ӕмӕ сӕ фылдӕр загътой, карз нос хӕссын нӕ хъӕуы дзуары бынмӕ. Стӕй ма, ну, мӕ цӕстмӕ гӕсгӕ, иу гыццыл фӕхуыздӕр и хъуыддаг. Раздӕр дзуары бын, мӕнӕ Хетӕджы Уастырджийы бын, уым-иу кусӕрттӕ дӕр кодтой, йӕ мидӕг чъизи уыди, ӕртӕккӕ осы хъуагдзинӕдтӕ айстам. Фӕлӕ уӕддӕр бирӕ ма бакусын хъӕуы, цӕмӕй уыцы бынӕттӕ уой сыгъдӕг. Руслан, дӕумӕ дӕр афтӕ кӕсы, фӕстаг рӕстӕг уавӕр фӕхуыздӕр ӕмӕ фӕсивӕдимӕ баст у ацы хуыздӕр фӕхуыздӕрдзинад дӕм кӕсы? Мӕнмӕ гӕсгӕ, бонӕй-бонмӕ хуыздӕрӕй-хуыздӕр кӕны, уымӕн ӕмӕ фӕсивӕд дӕр ӕмӕ хистӕр дӕр, хистӕртӕ дӕр се ргом раздӕхтой ирон ӕгъдау. Раздӕр куы бакӕсӕм, уӕд адӕм нӕ зыдтой, цы зондзинӕдтӕ нӕ уыдысты бирӕтӕм. Абон дӕр бирӕтӕ нӕ зонынц, куыд ӕмбӕлы цӕуын дзуары бынмӕ, куыд цӕттӕ кӕнын хъӕуы, цы бахӕссын хъӕуы, куыд дарын хъӕуы дзуары бын. Фӕлӕ боны-бонмӕ адӕм кӕсынц, кӕрӕдзийы фӕрсынц хистӕртӕ дӕр, нӕ куырыхон хистӕртӕ дӕр, зонд амонынц нӕ кӕстӕртӕ, куыд ӕмбӕлы ӕмӕ куыд рӕсугъддӕр у ӕмӕ куыд хуыздӕр у, цӕмӕй дӕ куывдты Хуыцау айса ӕмӕ дзуары бын рӕсугъд бӕрӕгбон рауайа. Бузныг, Руслан. Ӕз зӕрдыл лӕууын кӕнын, комкоммӕ эфирмӕ ис ӕрбадзурӕн нӕ телефон 72 дыууын аст 86. Мӕ раттын фарст, фӕлӕ уӕ зӕрдыл нӕ дарын, фӕлварут, цӕмӕй уӕ фарст уа комкоммӕ абоны эфиры темӕимӕ. Бирӕ ахсджиаг хъуыддӕгтӕ дзы зиан дӕр, бинонтӕ дӕр, ӕгъдау дӕр, фӕлӕ абон дзурӕм дзуары боны фӕткы тыххӕй ӕмӕ фылдӕр архайут, цӕмӕй уӕ фарстатӕ фарстытӕ баст уой ацы темӕимӕ. Эльбрус, мӕнӕ Вячеслав афтӕ Афтӕ йӕм кӕсы, мӕ сӕйрагдӕр проблемӕ у карз нозт. Мӕ, дам, вӕййы афтӕ, ӕмӕ исты хистӕр ӕрбахаста йӕм ӕмӕ зӕгъы, мӕ хӕдзары ӕрбахастон, цы мын бакӕндзыстут, ме хистӕримӕ дӕр тохы куыд бацӕуӕм, нӕ, мӕ ма йӕ ды зонады рдыгӕй бамбарын, кӕ раст у ӕви нӕу, мӕ кӕд раст нӕу, уӕд цӕуыл нӕу, карз нозтимӕ цӕуын дзуары бынмӕ. Бӕрӕгбон куы рбахӕццӕ вӕййы мӕ куы рбахӕццӕ кӕны, уӕд хъуамӕ ирон хӕдзары мидӕг. Хистӕртӕ дӕр, кӕстӕртӕ дӕр, сылгоймӕгтӕ дӕр, нӕлгоймӕгтӕ дӕр, хъуыдыйӕ дӕр, зондӕй дӕр, удыхъӕдӕй дӕр хъуамӕ сӕхи цӕттӕ кӕной. Уый цӕй мидӕг у? Зӕгъӕм ма, уыцы рӕстӕг бӕрӕгбоны рӕстӕг куы рцӕуы, уӕд адӕймагӕн мӕсты уӕвӕн не мбӕлы. Хъуамӕ цин кӕна, уымӕ ӕрбахӕццӕ вӕййы дзуары бӕрӕгбон. Мӕ куыд хуыздӕрӕй сӕмбӕлон, куыд сыгъдӕгдӕрӕй сӕмбӕлон, мӕ нывонд мын куыд хуыздӕрӕй айсдзӕнис, мӕ куывд мын куыд хуыздӕрӕй айсдзӕнис. Нывонды раз хъуамӕ адӕймаг хъӕрӕй дӕр ма дзырдтаид, схуыстӕй ма дзырдтаид. Нывонд хъуамӕ афтӕ ӕргӕвст ӕрцыдаид, ӕмӕ йӕ цӕмӕй дзуар айса, сыгъдӕгӕй айса. Хъуыддаг афтӕ уыдис, ӕмӕ адӕймаг се ппӕт адӕймагӕн нывонд ӕргӕвдын дӕр не мбӕлди ӕмӕ йӕхӕдӕг зыдта, счъизи дӕ мын нывонд ӕргӕвдын не мбӕлы. Хойраг чи кодта, кары сылгоймаг уыди, уый-иу, зӕгъӕм, загъта афтӕ, ацы рӕстӕг мӕнӕн фадат нӕй мӕртӕдзыхон скӕнон. Мӕ-иу кӕстӕртӕ искӕмӕн бабар кодта. Мӕ-иу нывонд кувинӕгтӕ-иу куы кодтой, уӕд-иу хъуамӕ зыдтаид, цыхт цӕхджындӕр нӕу, ӕдзӕхдӕр нӕу. Нӕ уыди бар цыхт ӕвзагӕй фенын, уӕд уымӕй кувӕн нал уыди. Мӕ-иу ахӕм ӕгъдау домдта, цӕмӕй куы кӕна ӕртӕдзыхоны, Уӕд-иу хатгай адӕймаг, сылгоймаг йӕ дзыхмӕ йӕ фындз бабаста, мӕ комы тӕфыл ма ӕмбӕла, уый фыццаг уыдис. Дыккаджы, куы йӕ фыхта, кӕм ӕй фыхта, уым кӕм цӕттӕ кодта, уым хъуамӕ уыцы кувинаг зынгдзӕф ма уа. Зынгдзӕф хойраг уыди сахъат, мӕ уымӕй кувын не мбӕлди афтӕмӕй. Уымӕн ӕмӕ архайдтой афтӕмӕй кувинаг сыгъдӕгӕй, нывонд сыгъдӕгӕй скӕнын. Дарддӕр-иу хӕдзар афтӕ уыди мӕ хӕдзары, зӕгъӕм, царгӕвдой уый нӕй. Мӕ йӕ бон ницы у адӕймагӕн. Зӕгъӕм, сыгътӕм нӕй йӕ хӕдзары. Мӕгуыр адӕм-иу раджы заман уыдаид. Уӕд-иу уыцы кувинӕгты уый бакодтаид кӕнӕ цӕхх, кӕнӕ ӕртӕккӕ цӕмӕндӕр ирон адӕм уӕлибӕх кӕнынц цыхтӕй, фӕлӕ Нарты кадджыты баззадис ӕмӕ зындгонд уыдис уыцы фарста, зӕгъӕм, Сатана ӕртӕ мыдамы ракодта ӕмӕ мӕсыджы ӕвдыгтӕ уӕлӕмӕ суад ӕмӕ уым скуывта. Мыд уыдис сыгъдӕг хойнагыл нымад. Кӕд абон афтӕ бирӕтӕ ирон адӕмӕй дзурынц, ома ирон адӕм цырагъ нӕ сыгътой, Ӕмӕ зӕгъын бахатыр кӕнут, Нарты кадджыты мыдыбындзыты кой цӕуы, мыдадзы кой дзы цӕуы. Мыдадзы джиппы уагътой рагон Хъобаны фӕрӕттӕ ӕмӕ зыдтой мыдадз, уымӕ сӕм мыд уыди, ӕмӕ ронг цӕмӕй кодтой, кӕд сӕм мыд нӕ уыди, ӕмӕ кӕд мыдадз нӕ зыдтой, уӕд. Мӕ уыцы фарстатӕ цӕмӕндӕр мынӕгбӕрц цыдысты. Эльбрус ма хатыр дӕ ныхас нӕ айстон, мӕнӕ мыдадзы кой скодтай. Мыдадз сӕм уыди, фӕлӕ комкоммӕ уӕддӕр кадджыты нӕй ныхасмӕ кувгӕ кодтой мыдадзын цырӕгътӕ. Мыдадзын цырагъимӕ уый кой нӕ цӕуы махмӕ. Фӕлӕ-иу нывонд куы ргӕвстой, уӕд Всеволод Миллер куыд бӕрӕг кӕны, уымӕ гӕсгӕ, цӕмӕй нывонд ӕргӕвстаиккой ирон адӕм, уӕддӕр ыл хуры нысан ӕвӕрдтой, хуры нысан. Ӕхсидав-иу райстой мӕ йӕ ныхыл хуры нысан ӕвӕрдтой афтӕмӕй. Афтӕ нывонд ӕргӕвдын не мбӕлдис. Мӕ-иу уый куыд фыссы Миллер, уымӕ гӕсгӕ, зӕгъӕм, мӕнӕ нозтӕй скуывта, нывондӕн, уӕд-иу фыццаг нозтӕй бакалдта арты, стӕй дзы-иу ацахуыста сывӕллон, ме ртыккагӕн банызта йӕхӕдӕг. Стӕй физонӕг куы сцӕттӕ и, ӕртӕ уӕлибӕхы куы сцӕттӕ, ӕртӕдзыхон куы скодтой, уӕд-иу фыццаг физонӕгӕй кӕрдих ратыдта. Уӕлибӕхӕй-иу ратыдта кӕрдих ӕмӕ арахъхъӕй, мӕ дзы фыццаг калдта арты, стӕй дзы сывӕллон ахуыста, мӕ-иу хордта артывӕр, цӕмӕй Хабар уӕлӕрвтӕм фехъуыстаид, афтӕмӕй сыгъдӕгӕй кодтой. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, кувын хъӕуы ӕрмӕстдӕр бӕгӕны, уӕлдӕр нӕ, уымӕн ӕмӕ ӕрмӕг куыд дзура, афтӕмӕй уый кӕй фӕлдыст, уый фӕлдыст у, фӕлӕ уӕларвы арахъ нӕй ӕмӕ цас фӕлмӕндӕр уа нозт къуымӕл уа, бӕгӕны уа, уӕд куывд фӕлмӕндӕр цӕуы, мӕ дзуарӕн дӕр адджындӕр у. Сфӕлдисӕг дӕр фӕлмӕндӕр ис афтӕмӕй. Ӕппын ницы адӕймагмӕ ӕмӕ йын фадат нӕй, уӕд гӕнӕнимӕ донӕй скува, кӕнӕ мӕнӕ дыргъӕй конд чи ис, ахӕм нозт уымӕй скува. Стӕй уыдон дӕр ын нӕй, уӕддӕр Хуыцау дӕ нозт нӕ хъӕуы. Хуыцауы хъӕуы дӕ зӕрдӕ, дӕ сыгъдӕг уд, ӕмӕ уымӕй куы скувай, уӕд уымӕ фехъуысдзӕн ӕнӕмӕнгдӕр. Нӕмынг дзы арахъ нӕ хъӕуы кӕнӕ дзы бӕгӕны нӕ бахауд, тыгъд быдыр дӕ мӕргомӕй скуывтай дӕ Хуыцаумӕ, афтӕмӕй. Ӕнӕ сфӕнд кодтой кувӕндоны бынмӕ цӕуынмӕ. Зӕгъӕм, Хетӕджы Уастырджи бӕрӕгбон ралӕуд кӕнӕ Рекоммӕ цӕуынц, уӕд, уӕд-иу ирон адӕм сӕхи цӕттӕ кодтой. Куыдӕй цӕттӕ кодтой? Ӕнӕмӕнг сӕхи хъуамӕ бахатыр кӕнут, фӕлӕ сын адтаиккой. Къахы ныхтӕ ракодтой, къухы ныхтӕ ракодтой. Хил дардта, чи нӕ дардта, хъуамӕ йӕ цӕсгом ссыгъдӕг кодтаид ӕмӕ уырдӕм цӕугӕйӕ хъуамӕ хъӕлдзӕгӕй цыдаид, мидӕгӕй маст ма уыдаид, хъӕрӕй ма дзырдтаид. Нӕлгоймаг куы цыди, уӕд нӕлгоймагыл дӕр не мбӕлд цыбыр дысы цӕуын, дӕ дыстӕ хъуамӕ уыдтаиккой уӕгъд ӕмӕ дыл уа худ, дӕ худи уым сис. Сылгоймаг куы цыд, бӕгъӕмсарӕй нӕ цыди, никӕцы дуджы сылгоймаг бӕгъӕмсарӕй нӕ цыди. Стӕй гуырыл цы уӕлӕдарӕс уыди, уый хъуамӕ уыдаид ӕнгом ӕмӕ ӕгъдауыл цыдаид. Йӕ сӕрыхъуынтӕм ма зындаид, уый аипп уыди афтӕмӕй, ӕмӕ сыгъдӕгӕй цыдаид афтӕмӕй. Уымӕй ӕгъдауыл куы уыдаид, уӕд ин ӕ куывд афтӕмӕй иста. Стӕй ахӕм дуг уыдис, ӕмӕ ӕртӕккӕ дӕр афтӕ ӕмбӕлы. Дзуарлӕг дзуарлӕг систӕм, ӕмӕ зӕгъынмӕ хъавын афтӕ ӕдзухдӕр дӕр. Дзуарлӕг дзуар февзары, уеддӕмӕ ӕхсӕнад нӕ равзары, ӕмӕ бӕрӕг фӕрӕзмӕ гӕсгӕ ӕвзӕрстой, хӕлттӕ-иу сӕппӕрстой, мӕ уый дзуарыл нымад у. Уеддӕмӕ йӕ бынаты дзуар кӕмӕ сӕвӕрдтой, ды дзуары лӕг у, зӕгъгӕ, уый куывд дзуары нӕ исы. Махӕй нӕ зоны, фӕлӕ дзуар зоны. Дзуары лӕгты тыххӕй гыццыл фӕстӕ раныхас кӕндзыстӕм, уый тыххӕй мӕ цымыдисаг темӕ. Уымӕ ахӕм фарст ис сывзӕрд. Цалынмӕ Эльбрус дзырдта, Эльбрус историон ратӕдзӕнтӕй пайдагӕнгӕйӕ радзырдта, куыд кӕнгӕ уыди дзуары бон, цы хъӕуы сӕххӕст кӕнын. Мӕнмӕ ис фарст ӕрмӕст Эльбрусмӕ нӕ, фӕлӕ уӕртӕмӕ дӕр. Куыд уӕм кӕсы, мӕнӕ Эльбрус цы радзырдта, уыдон ӕххӕстгӕнинаг сты, куыддӕриддӕр ӕххӕстгонд цыдысты, зӕгъӕм, ныр алкӕмӕн нӕй фадат ӕмӕ кусарт акӕна. Нӕй. Нӕ, куыд кӕнгӕ у ахӕм уавӕрты та? Ахӕм рӕстӕджы ирон адӕм скодтой цыхтӕй дзыкка ӕмӕ къуымӕл скодтой, ӕмӕ стыр уӕлибӕхтӕ нӕ кодтой, ӕртӕдзыхонтӕ стыр нӕ кодтой. Мӕнӕ хӕдзары дӕр ирон царды мидӕг, хъӕуы мидӕг ахӕм дуг уыди, хӕдзары хъуг нӕй, фӕлӕ кувӕг адӕм сты. Уӕд-иу зӕронд ус сыстад ӕмӕ-иу ӕртӕдзыхон скодта. Хуыцаубон бон куы уыди, уӕд ӕмӕ цы-иу цӕхх бакодта ӕмӕ цӕххмӕ къӕбӕрӕй уӕлдӕр бамбӕрстад нӕ уыди. Ӕмӕ хӕдзары, зӕгъӕм, йӕ сӕрыхицау кӕмдӕр балци кӕнӕ хъӕдмӕ ацыди кӕнӕ ӕндӕр нӕй, уӕд сӕ фынгыл ӕрывӕрдта ӕмӕ загъта: Дуне сфӕлдисӕг, нӕ уавӕр афтӕ у, мӕ нын бахатыр кӕн, фӕлӕ кувын сӕйрагдӕр у, мӕ мӕм цы ис, уымӕй дын кувын, мӕ мӕ куывд барстӕн айс. Бирӕ нӕ дзырдтой афтӕмӕй. Нӕй мӕгуыры хос нӕ уыди, кувын уыди сӕйраг. Эльбрусы ӕрмӕст мӕгуыры кой нӕ кӕнын ныр, фӕлӕ ды цы уагӕвӕрд ракодтай, уый фылдӕр уыди хъӕууон, хӕххон царды мидӕг. Фӕлӕ ныр урбанизацийы фӕрцы махӕн нӕ цард аивта. Ӕмӕ зӕгъӕм, адӕймаг дзуары боны раз ацӕуы ӕмӕ базары балхӕны, зӕгъӕм, ӕртӕ фӕрсчы, балхӕны хойраг, ома сӕ мӕнӕ ды куыд фӕзӕгъыс, ком бабӕтгӕ ӕфсин нӕ фӕкӕны, нӕлгоймаг лӕгъзгӕнгӕ нӕ акусарт кӕны, фӕлӕ балхӕнӕм ацӕуы. Дӕумӕ гӕсгӕ ис афтӕ бакӕнӕн, цӕмӕй адӕймаг йӕ дзуармӕ куывд ма хала, ӕви уӕддӕр бынтон раст нӕу, куыд дын кӕсы? Базары цыхт куы балхӕна адӕймаг, уӕд ӕгъдау афтӕ домы, цӕмӕй цыхт хӕдзарон суа, уӕд ӕртӕ боны раздӕр балхӕн ме цӕхс. Бӕгӕны куы балхӕнай дукани дӕр, уӕддӕр дукани бӕгӕныйӕн ӕхсӕнад цард афтӕ ӕртӕккӕ иумӕ ссӕдзӕм ӕнусы. Ӕмӕ хӕдзары бӕгӕны хъуамӕ ӕппынкъаддӕр иу хсӕв фӕуа цӕхсӕй ӕмӕ сӕлдӕг доны бавӕр. Цӕуынмӕ скодтай ӕмӕ дзуары де хца нӕ хъӕуы 500 сомы, 1000 сомы, ӕвзист ӕхца адӕм куы акӕна, куы вӕрай мӕнӕ туман, уӕддӕр ӕй тӕбӕгъ ӕрвӕрмӕ цӕхс, мӕ сыгъдӕгӕй йӕ батух кӕнӕ цикъӕ хӕцъилы, кӕнӕ йӕ сыгъдӕг гӕххӕтты батух, сыгъдӕг мысайнаг хӕс, уымӕн йӕ бӕрц нӕу ахадындзинад, фӕлӕ мысайнагӕн йӕ ӕмӕ дзы сыгъдӕг ӕхца ныппар дӕ мысайнагӕй. Чъизи ӕхца ппарын не мбӕлы, уый чъизидзинад у. Дзуары раз дӕр, стӕй ӕнӕуи дӕр уый чъизидзинад у. Мӕ дӕм цы и, уый дзы ныппӕрстай. Мӕ афтӕмӕй исынц. Стӕй мӕнӕ ахӕм ныв фенӕн и. Ӕрбацӕуынц хатгай тымбыл къохмӕ бӕрӕгбоны, ӕрыгӕттӕ ӕрбацӕуынц, зӕгъӕм, сывӕллӕттӕ дӕр семӕ вӕййы. Ӕмӕ уӕд ӕнхъӕлмӕ кӕсынц, кӕд хистӕр бацӕуид мӕ мын цы акувид, мӕ ахӕм уавӕрты бахаудтӕн, мӕн афтӕ зӕгъын, бахатыр зӕгъын кӕн. Ӕрыгон дӕ уый уынын, мӕ афтӕ ма ӕнхъӕлыс дӕр мӕнӕ тынг кары зӕронд лӕг дӕн, стӕй мӕнӕ фыдӕлтӕ куыд куывтой, афтӕ дӕсны кувын. Фӕлӕ дзуары бынмӕ ӕрбахастай дӕ фӕллойы, ӕртӕдзыхоны, физонӕг кӕнӕ нозт. Дӕу цӕмӕн хъӕуы зӕронд лӕг? Ӕрбад, ӕрлӕуу ӕмӕ дӕ сыгъдӕг удӕй сфӕлдисӕгмӕ скув, дӕ сыгъдӕг удӕй дзуармӕ скув, дӕ, дӕ сывӕллӕтты бафӕдзӕхс, фӕлӕ ардӕм куы цӕуай, уӕд дӕ, дӕ сылгоймагӕн кӕнӕ бамбарын кӕн, дӕ сӕр бамбӕрз, ӕрмӕстдӕр дзуары бын куы уай, уӕд ӕй бамбӕрз, цыбырдысы ма цу, ды уымӕй ӕгад кӕныс дзуары, куыдфӕндыйӕ цӕуыс дӕ уӕлӕдарӕсӕй хахх кӕныс, цы зӕрдӕйы кӕсыс, уый. Стӕй куы ацӕуай уымӕй дарддӕр, уӕд дӕ бар дӕхи уӕд ӕмӕ скув дӕхӕдӕг. Хуыцауы, Хуыцауы афтӕ куывд нӕ хъӕуы, мӕнӕ зӕронд лӕджы куывд. Ды йӕ зӕрдӕйӕ скув дзуармӕ дӕр, уый дӕ фехъусдзӕн мӕ дӕ бамбардзӕн, фӕлӕ зӕронд лӕг нӕ хъӕуы уым. Тынг раст мӕ рӕсугъд ныхӕстӕ загъта Эльбрус. Адарддӕр кӕндзыстӕм нӕ ныхас, фӕлӕ уал рекламӕмӕ ацӕуӕм. Баздӕхтыстӕм студимӕ. Программӕ Ныхас фӕдыл абон нӕ темӕ Дзуары боны фӕтк знон, абон ӕмӕ райсом. Цавӕр уыди знон, куыдӕй бӕрӕг кӕнӕм абон, мӕнӕ цавӕр фӕнды, цӕмӕй уа райсом. Абон ӕрбадзурын студимӕ мӕ раттын цы темӕ снысан кодтам, уый фӕдыл фарст нӕ номер 72 дыууын аст 86. Руслан, уӕддӕр гыццыл фӕстӕмӕ раздӕхӕм мӕнӕ Эльбрус цы рӕсугъд ӕгъдӕутты кой ракодта, уыдонӕй кӕцыдӕртӕ, ӕвӕццӕгӕн, ныр зын ӕххӕстгӕнинаг сты. Дӕумӕ гӕсгӕ, сӕйрагдӕр у, цӕмӕй адӕймаг тырна йӕ фыдӕлты кувӕндоны бынмӕ бацӕуынмӕ скувын, фӕлӕ ӕви цӕмӕй тырна, фӕлӕ ӕххӕст кӕна куыддӕриддӕр ӕххӕстгӕнгӕ у, у афтӕмӕй. Кӕмдӕр бӕгъӕмсар ма уа. Мӕн гӕсгӕ нӕ фыдӕлтӕ цы гъдӕуттӕ ныууагътой, уыдон дзӕгъӕл нӕ уыдысты ӕмӕ алы гъдауӕн дӕр уыди тынг вазыгджын мидис. Ӕмӕ уыдон абон куы ферох кӕнӕм, ома айсӕм мӕнӕ кӕрдзынтӕ абон балхӕнӕн ис ӕмӕ сӕ балхӕнон, бахӕссон, мӕнмӕ гӕсгӕ раст нӕ уыдзӕн. Уымӕн ӕмӕ Эльбрус куыд загъта, кӕрдзынтӕгӕнгӕ дӕр ком фӕдары сылгоймаг ӕмӕ сыгъдӕгӕй сӕ фӕкӕны. Афтӕмӕй ӕлхӕд кӕрдзынтӕ та Хуыцауӕй зоны, чи сӕ скодта, куыд цы скодта, цы цӕй тыххӕй хъуыды кодта ӕмӕ цӕуыл тыхсти. Ну вот кусарт та, Руслан. Кусарт, уый зындӕр хъуыддаг у, фӕлӕ Эльбрус загъта, кусарт Дӕ бон у ма скӕнай. Де ртӕ кӕрдзыны схӕсс, дӕ мысайнаг схӕсс, сыгъдӕгӕй ссу Мӕскув ӕмӕ дӕ куывд Хуыцау фехъусдзӕн. Кусарт кӕнын алкӕмӕн дӕр нӕ хъӕуы. Кӕд йӕ бон нӕ уа, кӕд фадат нӕй адӕймагӕн, уӕд цӕмӕн? Студийы ма нӕм ӕрбадзырдтой, табӕфсирӕдтӕм дзӕнгӕрӕгмӕ байхъусӕм. Де? Алло. Алло, дӕ изӕр хорз, дӕхи бацамон, табӕфсимӕ дӕ фарст ратт. Стӕй телевизорӕй гыццыл дарддӕр ацу. Хъусӕм дӕ. Хъусут мӕ, нӕ? Мӕнмӕ ӕз дӕн Рӕмонты Валодя. Де зӕр хорз, Володя. Мӕнӕн дӕ разы уӕ хистӕр Елбрусмӕ ис иу ахӕм фарста. Ирыстоны ӕмӕ цас зонын ӕмӕ уырдыг дӕр-иу лӕууыдтӕн алцыдӕр, фӕлӕ цал Уастырджи ис нӕ Ирыстон кӕмӕ кувынц, уыдон? Цал сты Уастырджитӕ? Иу ӕви 15 ӕмӕ 22? Бузныг, Валодя, дӕ фарстайы тыххӕй, дӕ фарсты тыххӕй. Кӕд нын Эльбрус радтид дзуапп, ӕвӕццӕгӕн, уый тыххӕй дзуры мӕ фӕзӕгъынц. Бамбӕрста дидин уырнынады мидӕг. Дзуарын йӕ бон у мӕ февзӕра, цал загътай, уал раны. Хуыцауӕй йын сфӕлдисӕг афтӕ лӕвӕрди, мӕ бахъуаджы сахат уый фӕзындзӕнис. Ӕрзӕгъӕм мӕнӕ, мах афтӕ зӕгъӕм мӕ. Сидтытӕ, дам, авд-авд сты, нӕ? Уыдон ирон адӕммӕ сидтӕй баззадысты. Фӕлӕ ис гӕнӕн ӕмӕ Мыкалгабырӕн уал ран уыцы-иу рӕстӕг февзӕра йӕ сурӕт, сфӕлдисӕгӕй йын ахӕм бартӕ лӕвӕрд ис ӕмӕ февзӕра. Уастырджи дӕр иу дзуар у, табу йын уӕд. Мӕнӕ хорзӕх уӕд Ирыстоны. Йӕ бон у ӕмӕ февзӕра уал раны уыцы иу сурӕт. Сурӕт адӕймаг фӕдих вӕййы, фӕлӕ дзуар иу у, фӕлӕ йӕ сурӕт февзӕры. Зӕгъӕм, мӕнӕ заманхъуйлӕгты зарӕг куыд ис. Дзӕбидыр ӕм дзуры, ма мӕ фехс, нывондгонд ын дӕн, уӕддӕр ӕй амардта. Мӕ физонӕг куы скодта, уӕд уым февзӕрд йӕ разы, мӕ йын зӕгъы, дӕ хъримагӕй дзыхӕй сызгъӕрин нӕмгуытӕ тӕхӕд, уӕддӕр ӕй нӕ бамбӕрста, йӕ разы чи уымӕ гӕсгӕ. Дзуар иу вӕййы, Кувӕндӕттӕ алы ран сты, фӕлӕ уыдон иууылдӕр иу дзуары кувӕндӕттӕ сты мӕ йӕ сурӕт афтӕ конд у мӕ бирӕ рӕтты, уӕдӕ афтӕ зӕгъынмӕ уӕлдзуары сты, уӕлдзуары не сты. Хуыцау иу Уастырджийы радта ирон адӕмӕн мӕ йӕ сурӕт февзӕры, 15 хатты уа, 20 ран уа, йӕ сурӕт афтӕмӕй февзӕры, фӕлӕ кувӕндӕттӕ сты бирӕ, кувгӕ та кӕнӕм иумӕ. Бузныг, Эльбрус. Гыццыл ахӕм теологон фарсттӕ ма цыдыстӕм, уымӕ гӕсгӕ ахӕм фарст сывзӕрд Вячеславы цинӕй дӕумӕ ратдзынӕн. Ныр дзуармӕ цӕуыны мӕ гӕсгӕ ис дыууӕ хуызы адӕм. Иутӕ кӕдон цӕгдӕр сыгъдӕгзӕрдӕйӕ кувынц зӕдтӕм, дауджытӕм ӕмӕ сӕ хорзӕхтӕ курынц. Иннӕтӕ та гӕнӕнимӕ ныры дуджы алчи уыцы хъуыддӕгтыл не ууӕнды, фӕлӕ уӕддӕр йӕ адӕмы культурон традицитӕ ххӕстгӕнгӕ йӕм кӕсы ӕмӕ уый ахсджиаг хъуыддаг у, нӕ рох кӕнын. Фӕлӕ йӕм уыйбӕрцӕй нӕ уырны ӕмӕ мӕнӕ Алардымӕ куы скува, уӕд йӕ сывӕллӕттӕ ӕнӕниз уыдзысты, нӕ? Дӕумӕ куыд кӕсы, Вячеслав, Ирыстыр ныхасӕн йӕ хӕс цавӕр у? Иууылдӕр адӕмы хонын дзуары бынмӕ, цӕмӕй уырны йӕ нӕ уырны, фӕлӕ уӕддӕр уыцы культурон хӕс дарддӕр хӕссӕм, ӕви цӕмӕй фылдӕр цӕуой ахӕм адӕм, кӕдон ӕцӕгдӕр уырны ӕмӕ йӕм ахӕм табуйаг цӕстӕй кӕсынц? Уырнындзинадӕн бирӕ хъару хъӕуы, стӕй йӕм бирӕ тых и. Ахӕм хъуыддӕгтӕ дзы вӕййы, адӕймаг фӕрынчын и ӕмӕ йӕ уырнынадӕй сдзӕбӕх и. Мӕнӕ хосгӕнӕгӕй нӕ, фӕлӕ йӕ мидӕгӕй ахӕм уырнындзинад фидар разынди ӕмӕ сдзӕбӕх и. Ахӕм дӕнцӕгтӕ царды мидӕг бирӕ и. Ну, адӕймаг цӕуы дзуары бынмӕ сыгъдӕг удӕй, ӕвӕццӕгӕн, йӕ зӕрдӕ уырдӕм исы. Мӕнӕ афтӕ куыд фӕзӕгъынц, мӕнӕ модӕ у, мӕ ӕртӕккӕ аргъаунтӕм куыд цӕуынц, мӕнӕ дзуары бынмӕ куыд цӕуынц. Эрбусӕй куыд загъта, адӕймаг сыгъдӕгӕй хъуамӕ цӕуа, йӕ удӕй хъуамӕ уырдӕм кӕна. Мӕ дзы куы бацӕуы, мӕ бирӕтӕ ратӕлмац кӕнынц, ай хуымӕтӕджы къох нӕу, мӕнӕ Хетӕджы Уастырджи хох, кӕннод Реком. Ом дзы бирӕ хъару ис, мӕ бирӕтӕ бафӕлварынц. Ӕмӕ адӕм хъуамӕ цӕуой афтӕ. Ӕз ма бафтаудзынӕн, мӕнӕ цы бӕлӕгътӕ ныл цӕуы, мӕнӕ Ирыстоныл, нӕхӕдӕг ӕй зонӕм. Ӕвӕццӕгӕн уыдон дӕр цӕуынц уымӕй ӕмӕ кӕмдӕр рӕдийӕм. Мӕ оимӕ баст у, ӕрдзимӕ бынтон баст нӕу. Ӕрдз дӕр удыгас у, мӕ гъӕмӕ кӕсы, мӕ кӕсы адӕммӕ. Мӕ кӕм фӕрӕдийынц, ӕвӕццӕгӕн сӕ бараст кӕны, фӕлӕ дзы зиӕнттӕ вӕййы. Руслан, ды та цавӕр цӕстӕй кӕсыс ахӕм фыдӕлтӕй баззайӕг ӕгъдӕуттӕй аразӕм ӕрмӕстдӕр культурон мадзӕлттӕ ӕмӕ культурон хӕс ӕххӕстгӕнгӕ сӕм цӕуӕм, архайӕм? Ӕви уырнынад дӕр хъуамӕ фидар бынат ахса? Уырнынад дӕр дзы цыдӕр бынат ахсы, фӕлӕ фыццаджыдӕр мах нӕ фыдӕлтӕ цы ныууагътой, уыдон кӕнӕм ӕгъдаумӕ гӕсгӕ. Ӕмӕ ӕгъдау, мӕн гӕсгӕ нӕ фыдӕлтӕм уырнынадӕй сӕйрагдӕр уыди алкӕддӕр. Ӕмӕ алы хабар дӕр ӕгъдаумӕ гӕсгӕ кодтам. Фӕлӕ ӕнӕуырнынадӕй дӕр нӕй, уымӕн ӕмӕ адӕймагы куы нӕ бауырна, уӕд кӕмӕдӕр гӕсгӕ цӕудзӕн, фӕлӕ пайда дзы нӕ хӕсдзӕн. Махмӕ мӕнӕ фӕстаг рӕстӕг, фӕстаг аз цалдӕр хабар уыди. Дзуары бын, Рейкомы дзуары бын лӕппутӕ фӕкӕнынц рӕсугъдӕй бӕрӕгбон ӕнӕ хъӕбӕр нозтӕй, бӕгӕныйӕ, куывд, хъазт дзы вӕййы, ерыстӕ дзы вӕййы. Ӕмӕ цалдӕр бӕллӕхы дӕр дзы ӕрцыди, уымӕн ӕмӕ дзы чи рбацыди, ахӕм лӕппутӕ уыди ӕмӕ сӕ нӕ уырныдта. Ӕмӕ цыдӕр бӕллӕхтӕ дӕр дзы ӕрцыди, нӕ сӕ дзурдзӕн ӕртӕккӕ, фӕлӕ уыди ахӕм хабӕрттӕ дӕр. Эльбрус, ӕрмауӕд ды ахӕм дзуапп ратт, зӕгъгӕ, ис адӕймаг, нӕ, ӕрыгон, ӕви гыццыл ацӕргӕ дӕр, ӕмӕ ис ын дыууӕ хуызы бакӕнӕн. Нӕ йӕ уырны, зӕгъӕм, дзуары, цы дзуары бынмӕ цӕуынвӕнд скодта, нӕ йӕ уырны, уыцы дзуар ацы хъуыддаджы нӕ бон у баххуыс кӕн, фӕлӕ йӕ фӕнды ацӕуын, цӕмӕй йӕ адӕмы ӕмдзу кӕна ӕмӕ йӕм культурон хӕс йӕ культурон хӕс цӕмӕй сӕххӕст кӕна, уыцы адӕймагӕн куыд у растдӕр бакӕн. Ацӕуын дзуары бынмӕ ӕмӕ нӕ уырнгӕй уӕддӕр бацархайын, оммен дзурын, ӕви уӕддӕр ма цом уый бӕсты хӕдзары бын. Мӕнӕ ирон ӕмбисонды куыд баззади, лӕджы дон ласы мӕ хъӕр кӕны, йа Уастырджи, баххуыс мын кӕн. Ӕмӕ йӕм уый уӕларвӕй дзуры, дӕхӕдӕг дӕр змӕл мӕ дын ӕз дӕр баххуыс кӕндзынӕн. Уымӕн ӕмӕ мах уый уынӕм, адӕймаджы нӕ уырны. Фӕлӕ нӕ уырнгӕ адӕймаджы ма ноджыдӕр фӕстӕмӕ куы ссонӕм, уӕд раст нӕ кӕнӕм. Уый уырдӕм куы бацӕуа, уӕд уыны, йӕ зонгӕтыл сӕмбӕлы, зӕгъӕм, адӕмы уыны куыд кувы, ӕмӕ виппайды йӕ нӕ бауындздзӕнис, уый хъуамӕ исты диссаг фена. Ӕмӕ йӕ ӕнӕуырнӕг адӕймаджы ноджыдӕр ма куы нӕ уадзӕм, уӕд раст нӕ кӕндзыстӕм. Иу хатт ӕй нӕ уырны, дыууӕ хатты, фӕлӕ уырны мӕ йын дзурынц хабӕрттӕ. Хетӕджы мидӕг ахӕм цаутӕ ӕрцӕуы, мӕ диссӕгтӕм баззадысты мӕ мын ӕй дзырдтой, лӕг слӕууыд мӕ куывта, мӕ фӕрӕдыд, ӕмӕ агуывзӕйӕн йӕ бын ӕрхауд. Уый иу диссаг у. Фӕлӕ кӕй нӕ уырны, уый уырдӕм кӕнын хъӕуы, цӕмӕй йӕ бауырна ӕмӕ мхиц уа уырнынадмӕ. Уымӕн ӕмӕ цыдӕр аххос ахӕм ӕрцыди, ме нал уырны. Фӕлӕ ӕхсӕнадмӕ куы цӕуа, ирон адӕмы хсӕн куы уа, уӕд рӕстфӕндагыл цӕуы уыцы адӕймаг, рӕст хъуыдытӕ йӕм ӕвзӕры, фарстатӕ йӕм ис, ӕмӕ уыцы фарстатӕн дзуапп уыны царды мидӕг. Мӕ адӕймаг афтӕмӕй хъомыл кӕнын хъӕуы, цӕмӕй йӕ бауырна. Мах уый тыххӕй нӕ, фӕлӕ Йӕхи фӕндон. барвӕндӕй хъуамӕ адӕймаг фена хабар. Бузныг, Эльбрус. Ӕрбадзырдтой нӕм студимӕ, радтӕм дзӕнгӕрӕгмӕ, байхъусӕм, цы нын зӕгъинаг сты. Дӕ изӕр хорз, дӕхи бацамон ӕмӕ дӕ фарст ратт. Алло. Алло, хъусӕм дӕ. Майрай, май телевиденийы ӕви сымахӕн гъӕуй? Махӕн рад фарст, дӕхи бацамон ӕмӕ рад дӕ фарст. На, мӕнӕ мӕ фӕндуй дзуари туххӕн зӕгъун. Я Я меддуйней че зонӕндзийнӕдтӕ хӕссунцӕ ма гъе уой туххӕй мӕ фӕндуй бафӕрсун. Табуафси. Байрай, аллон адӕм, Фред Азбетантӕй дӕн. Де зӕр Мӕнӕ хорз, мӕ Фред. фӕндуй зундгонд хестӕртӕн раарфитӕ кӕнун. Мӕнӕ ма Руслан Зодиадзе зонуй. Табуафси, табуафси, Фред. Мӕнӕ мӕ уой туххӕй фӕндадтӕй зӕгъунмӕ. Мӕнмӕ гӕсгӕ беретӕ ой нӕ лӕдӕрунцӕ ма дзуар фиццагидӕр адӕймаги хурфи. Ма мӕнӕ ке дзуӕрттӕ нӕмӕ ес нӕ Иристони медӕги. Етӕ кӕрӕдзей хӕццӕ бацӕунцӕ ма йӕ зонӕндзийнӕдтӕ уой медӕги нцӕ ма уой амонуй ма ахур гъӕуама уой амонуй ма фиццагидӕр дзуар нӕхе хурфи. Фред, Ма нур ӕндӕр рӕстӕгтӕ ес. Ма Фред, хъыгагӕн, кӕронмӕ махӕн ӕртӕккӕджыны тумбул Сингапур махӕн нӕ дзуарӕй ма куд ӕй зонӕн, ма берӕ естинӕдтӕ нури рӕстӕги доги ма зонетӕ уӕхӕдӕг ма Хъыгагӕн, Фреды фарста, фарст кӕронмӕ нӕ бамбӕрстон, куыд ӕй бамбӕрстон, афтӕмӕй фылдӕр фарста дзуӕрттӕ, дам, бирӕ сты, фӕлӕ махӕн, дам, нӕ сӕйрагдӕр дзуар уыди ӕртӕкъахыг фынг. Куыд ӕй бамбӕрстон, афтӕ гӕнӕнимӕ йӕ фоны тыххӕй тынг ӕвзӕр куыддӕр хъуысти, стӕй формулировкӕ дӕр бынтон хорз нӕ уыди. Ӕмӕ куыд бамбӕрстон, афтӕ мын раттӕм фарст, дзуапп, кӕд ӕй раст нӕ бамбӕрстон, хатыр курын Фредӕй. Цӕгдӕр ис ахӕм хъуыдымӕ ӕрцӕуӕм ма дзуӕртты бынмӕ цӕуыны бӕсты ӕртӕкъахыг фынг нӕ сӕйраг дзуармӕ уым цы скувай, уый фаг у. Эльбрус, куыд зӕгъдзынӕ? Сфӕлдисӕгмӕ скувӕн ис уаты мидӕг, дӕ хӕдзары мидӕг. Зӕгъӕм, фадат дын нӕй кувӕндонмӕ бахауын, уымӕн ӕмӕ кувӕндонмӕ дӕр йӕ бӕрӕгбон цӕуынц. Стӕй бацӕуынц уыцы рӕстӕг, дзуар куы фӕдомы, уыцы дзуар баххуыс кӕна, уӕд ӕм афтӕмӕй бацӕуынц. Уеддӕмӕ алы бон куыд цӕуай уырдӕм, зӕгъгӕ, уый ӕгъдау дзы нӕй. Фӕлӕ цы фарстам, уӕд афтӕ. Ӕз фембӕлдтӕн кар сылгоймӕгтимӕ, мӕ кар сылгоймагыл цыди 24 азы, мӕ афтӕ зӕгъы, мӕнӕн мӕ хицау цыппаркъахыг стъол никуы куывта, ӕрмӕстдӕр ӕртӕкъахыгыл. Бакӕсӕм ма, къӕлӕтджынтӕ дӕр ӕртӕ къахыл лӕууынц ирон адӕммӕ. Мӕ хъуыддаг ӕрмӕст уый нӕ хъуыддаг у, цас зӕрдӕбынӕй скувай, мӕнӕ куыд фӕзӕгъынц, афтӕ, ды цы бӕрцӕй барыс, дзуар дӕр дын уыцы бӕрцӕй бары, сфӕлдисӕг дӕр дын уыцы бӕрцӕй бары. Кӕмфӕнды куы ай, мӕ куы скувай зӕрдӕбынӕй, ӕртӕдзыхоны уа дӕ разы, нуазӕн уа дӕ къухы, уый иу, Хуыцау дӕ нуазӕн цӕмӕн хъӕуы? Стӕй дӕ уӕлибӕхтӕ уый дын сӕ радта, фӕлӕ Хуыцау хъӕуы дӕ зӕрдӕ, дӕ сыгъдӕг куывд, мӕ сыгъдӕгӕй скув, мӕ дӕ Хуыцау фехъусдзӕнис. Мӕ уый аккаг куы ай, нӕ аххос куы ай, уӕд дын уӕд баххуыс кӕндзӕнис. Уеддӕмӕ ды дзаг фынг куы сӕвӕрай, мӕ 500 сомы куы ныппарай, 1000 сом мысайнаг, хъуыддаг уый мидӕг нӕй, хъуыддаг уый зӕрдӕбынӕй кувын хъӕуы. Фӕлӕ ирон адӕм фыдӕлтӕ куывтой ӕртӕ фынгыл, ууыл дзурӕг сты бирӕ археологон ӕрмӕгты, уыдон суанг уӕддӕр ракъахынц. Нӕ фыдӕлтӕм уыди ӕртӕкъахыг фынг. Нарты кадджыты рыхӕр дӕр уымӕй пайда гӕнӕн и ӕртӕкъахыг фынгӕй. Бузныг, Эльбрус. Рекламӕ ацӕуӕм, ӕрбаздӕхтыстӕм нӕ студимӕ. Ныхас фӕдыл эфиры нӕ абоны темӕ Дзуары боны фӕтк. Уӕ бон у студимӕ ӕрбадзурын ӕмӕ раттын уӕ фарст. Гыццыл раздӕр Эльбрус ракой кодта дзуары лӕгты ӕмӕ мысайнӕгты тыххӕй. Арӕх ацы хъуыддагимӕ хорз зонгӕ чи нӕ, уый бафӕрсы, дзуӕрттӕ кӕй бӕрны сты, кӕй фӕтчысты. Ӕз бынтон хорз нӕ зонын, мӕ стыр ныхас цавӕр цӕстӕй кӕсы ацы фарстмӕ, Вячеслав, гыццыл ма йӕ фӕбӕлвырд кӕн. Уыцы фарстамӕ афтӕ лӕмбынӕг нӕма бацыдыстӕм, фӕлӕ йӕ хъуыддаг афтӕ у, мӕ хъӕутӕ цы дзуӕрттӕ дзы и, уым адӕм сӕ равзӕрстой, халтӕй нӕ, куыд ӕмбарын, афтӕ, фӕлӕ равзӕрстой ӕмӕ уыцы лӕгтӕ лӕггад кӕны дзуарӕн. Дзуарлӕгтӕ сты. Дзуарлӕгтӕ. Ну, дзуарӕн лӕггадгӕнджытӕ сты уыдон. Дзуарӕн лӕггадгӕнджытӕ. Руслан, дӕумӕ гӕсгӕ ацы фарст куыд лыггӕнгӕ, уый тыххӕй мӕ раздӕр Эльбрус загъта, ӕмӕ дзуарлӕг ӕвзаргӕ уыди халӕй, нӕ уыдис дзуарлӕг, цӕмӕй йӕ дзуарлӕгдзинад дӕтта фыдӕй фыртмӕ ахӕм ӕгъдау куыд дӕм кӕсы? Гыццыл фӕстӕдӕр Эльбрус та Разы дӕн хистӕртимӕ. Ӕмӕ абон адӕм бирӕ бартӕ исынц сӕхимӕ дзуарӕй раздӕр. Ӕмӕ раздӕр скуывтой ӕртӕ кӕрдзыны, куыд ӕй зонын хистӕртӕй, ӕртӕ кӕрдзыны скуывтой ӕмӕ хӕлттӕ сыппӕрстой. Кӕмӕн бар дӕтты дзуар? Тӕккӕ та ома бирӕ адӕм хцаджын чи у, кӕмӕндӕр гӕнӕнтӕ ис, ӕмӕ уыдон сывзӕрынц, равзӕрынц дзуарлӕгтӕй, ӕмӕ уыдон сӕ сӕ фӕнды уыдон фӕкӕнынц. Бирӕтӕ мысайнӕгтӕй цыдӕртӕ аразынц, адӕмӕн фӕдӕнтынц, хӕдзӕрттӕ фӕкӕнынц, ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ раст нӕу, хъыгагӕн, бӕллӕхтӕ ӕрцӕуы фӕстӕ. Ныртӕккӕ ма ныхас кӕндзыстӕм уый тыххӕй, ӕрбадзырдтой та нӕм, байхъусӕм, цы зӕгъинаг у нӕ эфирмӕ кӕсӕг. Табуафси. Алло. Алло, дӕ изӕр хорз, дӕхи бацамон дӕ фарст ратт. Кӕй изӕр уый хорз дӕн. Ӕз дӕн Елбрус, Къораты лӕппу. Де зӕр хорз, Эльбрус. Мӕнӕ ахӕм вопрос и Эльбрусмӕ, ме номмӕ. Ага. Мӕнӕ куы фӕдзурынц хистӕртӕ ӕртӕ кӕрдзынӕй фӕкувынц Хуыцаумӕ. Ӕртӕ ӕртыдзыхонӕй фӕцӕуынц дзуарбынмӕ. Цӕмӕ? Уымӕн ма уыдонӕй дӕр ӕмӕ уыдонӕй дӕр Хуыцаумӕ кувынц ӕмӕ уыцы дыууӕ хицӕндзинад цӕмӕн ис ӕртӕ кӕрдзынӕй ӕртӕ ӕртыдзыхоны ӕхсӕн? Бузныг, Эльбрус, дӕ фарсты тыххӕй. Цы зӕгъдзынӕ, фехъуыстай искуы? Уымӕн арф хъуыды ис, ныртӕккӕ уый фадаты дзурӕн нӕй, фӕлӕ уый баст у дунеон бамбӕрстадимӕ тымбыл зиллакк, зӕгъгӕ. Уый та уый дзуары номыл. Ӕмӕ цыфӕнды хъуыддаг куы уа ирон адӕммӕ, иу хъуыддаг куы уа, иннӕ хъуыддаг куы уа, уӕддӕр фыццаг сфӕлдисӕджы ном фӕзӕгъӕм мах. Иу хъуыддаджы дӕр, иннӕ хъуыддаджы дӕр. Ацы ран дӕр дзуарӕн ӕртӕ дзыхӕттӕ кӕнынц, сфӕлдисӕгӕн та кӕнынц тымбылтӕ ӕртӕ тымбылы кӕнынц. Уымӕн уый бирӕ рӕстӕг домы бамбӕрстадмӕ гӕсгӕ, фӕлӕ уый баззади афтӕ ирон адӕммӕ, ӕмӕ раджы заманы артдзӕсты сӕрмӕ дардтой сӕрмагонд кард. Уыцы кардӕй, зӕгъӕм, ӕргӕвстой нывонд, кӕнӕ-иу фехъуыстон быдыры хъӕуты, Фидар хъӕдӕй скодтой кард, зӕгъӕм, тулдзӕй кӕнӕ акъацийӕ, ӕмӕ кувинӕгтӕ уымӕй лыг кодтой, цӕмӕй ӕфсӕйнаг карздзинад ма ӕмбӕла. Ӕртӕдзыхоны кардӕй нӕ дих кодтой, сӕ сӕ нӕ дих кӕнынц. Иуӕй-иутӕ сыл тигъыл кард ӕрбауадзынц. Ӕртӕдзыхоны тигъыл нӕ сӕттынц, фӕлӕ сӕ сӕ астӕумӕ гӕсгӕ къухӕй асӕттынц, уымӕн ӕмӕ кувинӕгтӕ сты, ӕмӕ сыл карздзинад ма ӕмбӕла, уыдон дӕр афтӕмӕй. Фӕлӕ тымбыл ӕмӕ ӕртӕдзыхон уыдонӕн арф хъуыди, ӕмӕ ӕртӕккӕ фадат нӕй уыдонӕн зонадмӕ цӕстӕнгасмӕ гӕсгӕ ахизын ӕмӕ сӕ лӕмбынӕгӕй равзарӕм. Ацы фарста равзардзыстӕм, ӕвӕццӕгӕн, Эльбрусимӕ хицӕн. Ӕндӕр фадат куы уа, уӕд ӕндӕр Ныр комкоммӕ темӕимӕ баст нӕу. Ма нӕм ӕрбадзырдтой, ӕмӕ табуафсийӕ фӕстаг дзӕнгӕрӕг мӕ режиссертӕ курынц, ӕмӕ ма радтой, тыххӕй мӕн рӕстӕг нал и. Табуафси эфиры дӕ, дӕхи бацамӕ мӕ рад дӕ фарст. Дзагкойтӕй Валерик. Де зӕр хорз, Валерий. Дзуары хорзӕх, дзырдты хорзӕх. Мӕнмӕ ис ахӕм фарста. Мӕнӕ Эльбрус афтӕ загъта, дам, дзуары бынмӕ ӕрбахӕссынц кувӕггӕгтӕ ӕмӕ, дам, сӕ дзуары лӕгтӕ цӕмӕй ма кувой, фӕлӕ сӕхӕдӕг сӕ скув. Ӕмӕ мӕм уый фӕдыл ахӕм хъуыдыимӕ мах дзырдты бын райсӕм Хетӕджы бын табуйнӕт, фӕлӕ Уастырджийы дуры бын Дыгургомы уым скодтой дзӕбӕх бадӕн бынӕттӕ ӕмӕ кувӕггӕгтӕ чи хӕссы, уыдон сӕ кувӕггӕгтимӕ къӕбицмӕ куы бацӕуой ӕмӕ сӕ стӕй сӕрмагонд бадты куы рывӕрой ӕмӕ сӕ уым хистӕртӕ куы ракувой, уӕд фидауцдӕр нӕ уыдзӕн уыцы хабар. Бузныг, Валерий, дӕ фарст. Дӕ фарстай тыххӕй ма Валерий фӕрсафтӕ хуыздӕр нӕ уаид, уӕддӕр хистӕры куывд куы сӕмбӕлид кувинӕгтыл. Гыццыл раздӕр ды цы дӕнцӕг ӕрхастай, уымӕй, ӕвӕццӕгӕн. Ӕз афтӕ хъуыды кӕнын ацы фарстайы фӕдыл. Кувинаг лӕг бахӕссы йӕ фӕллойӕ. Ӕртӕ суари уа, фондз сомы уа, мӕ загътон, уый хъӕуы цӕхсын ӕнӕмӕнг ме батухын хъӕуы, мӕ мысайнаг доны ныппарын хъӕуы. Хорз уаид, махӕм дуг куы уаид, махӕм афтӕ куы райдаиккам, иу ран сӕ ӕрвӕрдтам, ӕмӕ сыл, зӕгъӕм, скуывта. Фӕлӕ мах куыд зонӕм, афтӕмӕй цы цаутӕ ӕрцыдис, Мысайнаг куыд давынц, уый хорз зонӕм. Бахатыр кӕсдӕртӕ цӕсгом нӕ уынын, мӕ ӕртӕккӕ нӕ фӕнды зӕгъын комкоммӕ, мысайнаг адавын ӕмӕ иннӕ хъуыддаг бакӕнын, уыдон ирон адӕммӕ мысайнагӕй гаддӕр ницы уыди. Ӕмӕ мысайнаг куы нӕ уыди, уӕд-иу нӕмыг ӕвӕрдтой, бӕрц ӕвӕрдтой. Ӕхца ирон адӕммӕ куы нӕ уыди, уӕд бӕргӕ афтӕ хорз уаид сӕвӕрынмӕ. Фӕлӕ йӕ къух чи бафысдзӕн уыцы гъдауыл ӕмӕ сӕ нӕ адавдзысты ӕргомӕй, уый хатгай куы ратонынц мысайнаг донтӕ. Ӕмӕ ӕндӕр гӕнӕн нӕй, фӕлӕ мысайнаг чи хӕссы, уый йӕ йӕ фӕллойы хӕссы. Ме цӕхсӕд, ме сыгъдӕгӕй ныппарӕд. Стӕй йӕ уӕд сисдзысты, уымӕн ӕмӕ нӕй гӕнӕн, ӕмӕ афтӕ зӕгъын, уыдон ницы фӕуыдзысты, уый. Уый бӕргӕ хорз куыд у, фӕлӕ цард та ӕндӕр фарстатӕ домы. Ӕмӕ йын гӕнӕн ницы и уымӕ гӕсгӕ. Цалдӕр минут ма нын баззади ӕмӕ ма нӕ фӕстагмӕ Эльбрусӕй тыххӕй ской кодтам, мысайнӕгты тыххӕй. Мах ӕй бамбӕрстам, ма ныр дзуӕрттӕ сты цавӕрдӕр сӕрмагонд лӕгты, дзуӕрттӕм чи кӕсы, уыдоны бӕрны. Ныры рӕстӕджы афтӕ у, ӕмӕ Алы дзуарӕн дӕр, ӕвӕццӕгӕн, йӕ кӕсӕгӕй хъӕуы фӕрсын нӕ мысайнаджы тыххӕй цы, куыд, ӕмӕ махӕн нӕ бон ӕрмӕстдӕр ахъуыды кӕнын. Зӕгъӕм, фӕзӕгъынц ма, дзуарӕн цы мысайнаг лӕвӕрд ӕрцыд, ӕз афтӕ фехъуыстон, уый, дам, ис хардз кӕнын ӕрмӕстдӕр дзуары хъуыддӕгтыл. Уый уӕм раст кӕсы ӕви цыдӕр Мӕнӕ Эльбрус фӕзӕгъы, чидӕртӕ цӕгдӕр бирӕ радта, Эльбрус зӕгъы, уый раст нӕу, фӕлӕ дӕттынц. Ӕви кӕд цӕгдӕр ахӕм хца ӕрӕмбырдимӕ сын, кӕд бӕстон фӕкаст уыдзӕн фидӕны, уӕд сӕ ис ӕхсӕнадон фарстатыл дӕр бахардз кӕнын, ӕви ӕрмӕстдӕр хъуамӕ дзуарыл хардзгонд цӕуой. Сымахмӕ куыд кӕсын, бӕрнон хъуыддӕгтӕ нӕ кӕнут, стӕй ма мӕм ис ахӕм хъуыдымӕ, цы дзуӕрттӕм фӕцӕуынц, цы дзуӕрттӕ ма зонӕм, уыдон афтӕ бирӕ не сты, фӕлӕ ма Хӕхбӕсты ис хӕлӕтдзаг уавӕры дзуары бынӕттӕ. Уӕд уыцы мысайнӕгтӕй ӕндӕр дзуарӕн балӕггад кӕнын ис ӕви нӕ, Вячеслав, ацы фарстмӕ цӕстӕй кӕсыс? Зондахастмӕ ӕз мӕнӕ мӕхи зон зӕгъдзынӕн. Мысайнӕгтӕ куы рбабырнд вӕййынц ӕмӕ сӕ куы сисынц, уӕд адӕм хъуамӕ зоной, цал дзы сты мӕли, кӕдӕм сӕ радтой. Ӕмӕ уый арӕх хатт вӕййы куыддӕр ӕмбӕхст хуызы, нӕ зонын. Ӕвӕццӕгӕн, уӕд адӕм райдайынц хъуыды кӕнын. Ӕмӕ ӕз дӕр мӕнӕ Эльбрус куыд загъта, мӕ фыдӕлтӕ зыдтон, Чи-иу радавта уыцы хца, уый пайда дзы не скодта. Уый йӕ зонгуытыл ӕрбацыди, уый фӕстӕ кувӕггаг, чи дзы фӕкуырм и, чи дзы цы. Ӕвӕццӕгӕн, дзуар дӕр йӕхи хъахъхъӕны, уыцы хъуыддӕгтӕ цӕуынц. Фӕлӕ хъуамӕ, мӕнмӕ гӕсгӕ афтӕ уа, хъуамӕ адӕм зоной, кӕд сӕ райстой, цас дзы райстой, кӕмӕн цы баххуыс кодтой. Мӕ фыццаг дзуарӕн дӕр балӕггад кӕнынц, йӕ авӕртӕ фӕхуыздӕр кӕнынц. Ну, кувинагӕн дӕр, ӕвӕццӕгӕн, куывдӕн дӕр цыдӕр хайтӕ ӕрывзӕрынц. Фӕлӕ, ӕвӕццӕгӕн, осы хцайӕ адӕммӕ дӕр хъуамӕ фӕкӕсӕм, рынчын чи у, мӕгуыр чи у. Адӕймаг ӕрбацӕуа ӕмӕ уыцы мысайнаг сывӕры хцауӕн, цӕмӕй йын баххуыс кӕна. Ӕвӕццӕгӕн, фӕстӕмӕ куыд цӕуой адӕмӕй, Хуыцауы номӕй нӕ, ӕмӕ сын ххуыс куы кӕной, ӕвӕццӕгӕн, ном дӕр цыдӕр цыдӕр мидис ис. Хорздзинадыл хардз кӕнын хъӕуы. Хорздзинадыл. Хорздзинадыл. Ахӕм хъуыды ис. Фӕлмӕндзинадыл. Эльбрус, ма дыууӕ минутмӕ нима ма уӕд хатдзӕджы хуызӕн бахахх кӕма кӕрон Ӕз ма ахӕм хъуыддагмӕ фӕдды зӕгъын. Кувӕндон ирон адӕм ӕртӕккӕ ӕз номӕй-номмӕ фадат зӕгъдзынӕн, фӕлӕ уӕд фӕхъыг уыдзысты, фӕлӕ дын афтӕ зӕгъынмӕ хъавын. Кӕмфӕнды кувӕндон бирӕ рӕттӕ кодтой, фӕндаджы былыл, стӕй ӕнӕрхъуыдыйӕ. Ӕз ахӕм бынат дӕр зонын сӕрмагондӕй, ӕмӕ йӕ бамбарыс, ныртӕккӕ кӕмӕ хауы, уый, фӕлӕ фӕсномыгӕй зӕгъын. Мӕнӕ обау, алантӕ мӕ сӕрмӕтты дуджы обау чи, ууыл кувӕндон скодтой, мӕ сау рӕхыс сӕвӕрдтой. Фӕлӕ афтӕ зӕгъӕн, кувӕндон кӕм вӕййы, уым арв ӕрцӕвы, кӕнӕ кӕмӕндӕр дзуар йӕ цӕстыл бафтауы. Ӕмӕ уыцы кувӕндоны чи амайа, чи йӕ кӕна, уыцы адӕм хъуамӕ хӕлттӕ сӕппарой, уымӕн ӕмӕ дзуарӕн лӕггад кӕнынц. Ӕмӕ мӕнӕн зӕронд лӕг дзырдта, Хъупеты Дзандар, комкоммӕ куы зӕгъон, уӕд мӕ фыдтӕм паддзахы заман Мыкалгабыртӕ цалцӕг кодтой, табу сын уӕд. Ӕмӕ мидӕггаг дзаумӕтты куыстой урс дзаумӕтты, мӕ уыцы дзаумӕттӕ бон ӕртӕ хатты ивтой. Тамакойы хабар дӕр нӕ уыди, хъӕрӕй ныхасӕн дӕр дзы нӕ уыди, мидӕгӕй цинимӕ кодтой, афтӕмӕй. Мӕ кувӕндон кӕмфӕнды кӕнӕн нӕй, уый хӕрӕндон нӕу, дукани нӕу. Уӕларвӕй нысан куы нӕ уа ӕмӕ бӕрӕг куы нӕ уа адӕймагӕн, уӕд нӕ кувӕндӕттӕй хынджылӕгтӕ ма кӕнӕм, фӕлӕ сӕ кӕм ӕмбӕлы, уым саразӕм. Кӕмӕн ӕмбӕлы, уыдон хъуамӕ уой, цӕмӕй сыгъдӕг адӕм уой. Ӕмӕ, дам, уыдон уый лыстӕг хъуыддаг нӕу. Уый дзуары зӕр дзуары хъуамӕ куыд хъӕуы, афтӕ йын скӕнай. Уеддӕмӕ дӕу куыд фӕнда, афтӕ йын нӕ кӕнай. Уӕд иу хӕдзар намайы афтӕмӕй. Стыр бузныг, Эльбрус, бузныг уын, кӕй ӕрбацыдыстут абон нӕ студимӕ ӕмӕ ахӕм ахсджиаг фарстай тыххӕй кӕй аныхас кодтам ӕмӕ цыдӕртӕ раргом кодтам, уымӕ гӕсгӕ нӕ абоны эфир кӕронмӕ ӕрхӕццӕ кӕны. Кӕсут-иу нӕм, дыццӕджы фӕцӕуӕм къуырисӕрты, иу къуырисӕрты ал дыууӕ хатты мӕй. Ӕз та уын хӕрзиӕ зӕгъын, дзӕбӕх ут.